Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, sahabatku, dimanapun kalian berada. Gimana kabarnya? Sehat selalu ya. Tidak lupa saya ucapkan terima kasih yang sudah menonton dan mendukung channel saya, AGP Hunting. Kali ini saya lagi ada di Cileyi, guys. Berada di Cileyi, lagi lihat spot baru. Ya, kemarin saya coba pas lagi ngojek. Di sini dapat satu, guys. Nah, ini lokasinya. Tepatnya kemarin saya di sini, guys. Videonya adalah kemarin di sini. Nah, di dekat saung itu saya dapat satu, cuman masih banyak di sana suaranya. Nah, kali ini saya mau coba telusuri ke dalamnya. Mudah-mudahan ada ya. Nah, tadi ini jalan yang bisa saya lewati untuk ngojek, guys. Nah, kita coba ke sini. Kemarin suaranya banyak di sini pas pertama saya nyalain teh. Kita coba pasang ya. Kita coba pasang di sana. Nanti kita cari dulu jalan, guys. Oh, ini ada jalan. Kayaknya dari sini banyak, guys. Sana ada solokan. Kesana ada juga solokan. Rimbun. Sini rimbun. Sana ada padi 100% itu. Oke, sahabat. Saya udah di bawah. Barusan saya turun dari atas ke sini. Ini spotnya lumayan. Kayaknya masih ada, tapi ini cuaca panas. Oke, jangan di skip dulu ya. Kita pasang dulu MP3 sama jeratnya, oke? Oke, sahabat, saya udah pasang jeratnya di pinggir sini ya. Kita liatin dulu biar kelihatan, oke? Nih, saya pasang di sekitaran sini. Mudah-mudahan keluar burungnya ya. Soalnya udah ada suaranya barusan. Oke, sahabat, saya udah pasang jeratnya ya. Nih, kita coba dibalik, oke, kameranya. Kayaknya gini mantap nih, guys. Set. Nah, sip. Suaranya banyak.
Alhamdulillah 1 poin terselamatkan. Yang satunya nggak mau keluar guys, sayang sekali ya. Nah di sini yang tadi kita pindah spot. Oke, kita lanjut ke sana. Soalnya itu susah keluar, males ngakalin. Lanjut. Ini spot kedua ya. Yang tadi di sana cuma dapat 1, nggak mau keluar juga tuh. Alhamdulillah. Ini udah ada suara lagi. Nah di belakang saya deket pohon pisang udah ada. Oke, kita coba pasang lagi. Jangan lupa, jangan tinggalkan channel ini ya. Kita coba pikat lagi di sana. Ada suara lagi. Lanjut. Nah ini spot kedua ya guys. Kita turun. Nah, suaranya guys. Kayaknya ada anakan. Nah, ini ada anaknya kayaknya guys. Nah, kedengeran nggak? Ini ada anaknya. Kita coba pikat ya di sini. Mudah-mudahan keluar. Nah di bawah, suaranya di bawah ini mah. Nah ada suara anaknya. Kita coba pikat. Oke, lanjut. Lanjut guys, spot kedua. Ini kita mau coba pasang. Ini sini ada yang lagi kasih makan anaknya. Mudah-mudahan mau keluar ya. Kita coba pasang di sini aja guys. Mudah-mudahan keluar. Lanjutkan.
Alhamdulillah selamatkan. Di spot kedua dapat satu, yang satunya nggak dapet. Tadi juga sama. Tapi alhamdulillah anaknya nggak dapet juga. Aduh, sayang sekali teman. Kita coba pindah spot agak jauh. Kita cari spot ketiga. Oke, lanjut. Oke, teman, sekarang kita ada di spot ketiga. Yang tadi nggak dapet, cuma dapat 2 poin. Itu motor di sana udah pindah lapak. Ini spot ketiga ya. Kita coba di sini. Barusan ada suaranya. Mudah-mudahan keluar ya. Oke, lanjut. Guys, ini spot ketiga ya. Kita coba pasang. Mudah-mudahan ada yang keluar, guys.
di spot ketiga ini kita dapat 1 poin. Itu di sana motor ada 2, jadi total 3 poin. Alhamdulillah. Kita cari spot lagi ya guys. Hari ini dapat 3 poin. Kita udahin dulu ya perjeratannya karena udah sore. Udah jam 5:30 kita pulang buat edit videonya biar kalian bisa nonton. Oke, lanjut. Assalamualaikum.